Nggih. Dadi setengah juta. Ah, beling aja coba. Kéngkén dadi. Oh, né batis udah. Udah. Setengah juta. Ah, udah 500 tali, mulai dadi setengah juta. Menék aja sih. 500 tali. Dadi setengah juta. Dadi setengah juta. Oh. Kéngkén ring barét lah. Oh. Cék patuh tuh. Kadén patuh 500 tali setengah juta. Sing menék gaji cang bilah dah. Oh, gitu. Wah, ji lengah nih. Apa pakai stres nih? Agak ini. Bah. Bah, minum pakai. Héi. Sing gitu. Tapi, tapi. Uli daripada 500 tali. Inggih. Bener, 500 tali. Wah, juta. Oke. Oh, menikah, nah, kata Om Yakni. Ya, pakai lengah. Sing ora, menék. Ah, Bang, masih dadi patih aja lengah. Pasti liung lapis. Ya, sing gitu kan, cang, dadi patih. Iya. Cang, bisa dadi patih. Oh, patih. Dah, Mak, iya. Anak adéné, Mak. Wéh, doji campak. Itu nang gaji cia. Nah. Ya. Nah. Yé, ya. Pang sing rered ri prabawan rakyat patih. Eh, ora apa iki? Gelong, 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 gelong. Wah, iki durus. Wah, dia pun apa kabar ri? Sapa bijang pun sira patih ulung. Nggih, patut. Mangkin sampun. Duaning Palungguh Raden Gusti Pasih sampun kaloktan iki. Kakusesa, kasaktian, tan wénten nyandang. Cara apa iwak sing meli kawéntenan pemedahan itu, eh? Woi. Itu mau wacana. Yén petakon bedik kejawab di telantang saja. Dut. Yén sakadi di Segara. Nah, nah, Segara, eh. Winaluya Ida Sang Hyang Baruna. Winaluya sakadi Sang Hyang Baruna. Ah. Yén sakadi dapat dadi catus pata. Oh, di catus pata. Ah. Oh, Ida Sang Hyang Catur Muka. Sang Hyang Catur Muka. Yén winaluya sakadi ring swarga. Ring swarga loka. Yang tan awang, yang sing daén ka swarga. Ah. Sing daén ka swarga, nah, ora. Dadi kéto beli ngajung, bisa nak beli madan Tata Krama, oh, kéto. Sor singgih patut dadi madan ngédéng sor singgih kan kéto. Ah, Dut. Adéng cai kelainné. Jadi tuh. Sing cocok dadi ketum, sing cocok. Sing cocok. Dadi riku désa rai, cai. Ah, cocok sih dadi riku désa rai. Yang di désa rai dadi. Nah. Wih, neng aé ke beli. Dut. Ah. Mapan jani suba panumaya. Ayo, nggih. Mangkin sampun. Ayo. Nggih, nggih. Ayo, lan karya. Ayo. Nggih, nggih. Terus, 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 lah. Tandaan beli, kéngkén. Sing ngerti beli. Oh, kéto. Tepuk ci. Kéné bare madan parekan. Bang, standar. Woi, kéngkén iki dia penawang cocok niki. Ah. Né madan cokor itu, sing dadi ngomong. Oh. Harus cokor né, harus batas, batas di dini, kan. Ya, kan. Oh, iya dini. Sing dadi, sing dadi, sing dadi, bener. Oh, anu. Yén rusak, atau kajian itu cidong jawab. Tuh. Macam-macam. Cang ilok. Aduh, macam. Iya. Mula kéné ada piak. Aduh. Tumbén kaya main wéh wong lalo. Inggih, titiang wantah. Nah, ayah jani ben bani meli tanah lagi. Baik. Napi, napi? Main, main lah, hati lah. Napi, napi? Yé. Ya. Bang, sekali bang saya. Inggih. Ngiring, ngiring, kepala lain. Ah, inggih, terus, terus. Terus, terus, terus. Wah! Wéh! Hai! Kéweh tiang. Punapi, punapi. Belah. Periksa. Bisa dumun. Tidak bisa dokter bedah. Napi? Nyangat duék. Oh, nyangat duék. Nyangat duék. Ya. Ya. Oh. Inggih. Ané sing berpikir no. Inggih. Awak pikul bahan jak jak. Wéh. Dia harus matur ke desa ini, ganti rugi kelawan patih. Nah, ganti rugi duit apa? Ah. Oke. Oke, tidak. Eh, terus, terus. Gelis nang ada ibu kiratu masalah tidak ngiring, ngiring sama marga nang apa lu kiratu. Wah, iring-iring beli. Oh, kiwas, kiwas, tata undangan itu nih. Déwa Ratu Ling. Pan kéngkén, Tut. Iwas, iwas, tata undangan itu nih. Pan kéngkén, kéngkén, tata undangan Gusti Patih. Winaluya, surya kaliput dening méga beli. Ya, kerem-kerem ya, nak sayang. Asapunapi sané mawinan Palungguh Kiratu kadi asapunika. Durus, durus mawacana mangda uning taler titiang. Inggih, sayuwakti Gusti Patih. Inggih. Inggih, titiang. Iwasin, iwasin, iwasin. Nggih, sampun mekila apa? Iwasin. Punika. Idang kode tulis mengenikam cinta niki wasan. Nunas ica. Nunas ica, nunas ica sareng sami. Saru-saru ban nyeria. Aduh. Mengenikam cinta. Ada anak apa? Ada kéweh ngiring Gusti Patih buduh-buduh ada Pak. Oh, ya. Iya. Milu stres. Inggih. Tut. Patut, patut, patut. Iya, kukuh ring bintang danu. Inggih. Né jani ida pacang muput ring kawinan sing sedih ento, Bli. Inggih. Nyak ngangkat ring kawinan ida kénten. Inggih. Inggih. Inggih, inggih. Né jani lan alih di dukuh bintang danu. Ah, jani kemo, Bang Tawang, inggih, inggih. Inggih. Inggih, durus, durus margi, margi. Inggih. Iya. Inggih, durus, durus margi. Oh, tiwas lagi di dalam. Eh, jani boy bang kok dijaga. Eh, tuh ratu beli. Ih. Eh, subuh. Eh, lagi. Napi, napi. Ah, ini bebas raman. Ah, dukuh itu beli. Iki sampun kena sané ketujuh. Mirip subuh. Ini banyak santos, santos itu beli. Wadian weruh sira ki dukuh. Niki pacang weruh ratu. Oh, keri piti piti. Wih. Nih, Ini sampun napi? Sampun prapta sira. Nah, sebab rauh kita salah alat kumpul. Aduh. Né, Kak. Né, ada tamu uli Jawa, Kak. Wih. Né, buané. Né, buat musuh cangé né. Musuh né. Musuh uli jeneng né, buat tawang musuh cangé. Tangkilin dané, Kak. Wah, wah, wah. Gedé ya beli, gedé ya. Oh. Wah, ulung kamu. Eh, patih, Bung, boleh cai teko mai. Patut teko mriku. Nah. Apa kawisayan? Apa ané karalih cai mai? Bani cai teka mai ka Bintang Tanu. Ora lawan yekti Bintang Tanu. Yén tan sida kuta ora. Unggal mastakan tu. Gelah. Mari kanang siti darani. Orang, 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 apa ané alih cai mai ka Bintang Tanu? Yén sing sida ban cai pengel. Iwas pangrengojar sira ki. Bintang Tanu natanan. Takia. Ya. Nawakan juga mangga, para penonton juga sareng sami, duaning Ida Betara jadi medal, yang nunas para penonton juga sareng sami mangga. Malih pisan, yang nunas para penonton sareng sami, mangga datang menuju, duaning Ida Betara jadi cukup sekolah. Nunas lugra titiang ngojah, Ratu, Ratu Kocap pinaka ané kawisesa di jagat Bali sané mawasta Ki Dukuh. Wah, bener kaya, kaya. Ah, bedik sing ada mimpas ring baos. Ulun natan lén, sira Ki Patih Ulung. Né, sebuah né mawasta Ki Patih Ulung, tawang. Teka jani ka umah anaké muka I Déwa. Makané sida. Sira. Ki Patih Ulung kuat dari tanah. Sida manunggal. Sedinut. Lawan sira sang. Nolong adalah. Sri Aji Ketut. Nah, kéné bawayanan ané, Dut. Inggih, Dut, Beli. Sebab rauh ané, jagat Bintang Tanu. Saja. Pang prasida jagat Bintang Tanu mabesikan, oh, bersatu, oh, ngiring ikut sapa madah Ida Anak Agung. Yén raos ring Jawa, yén ada palungguh dalem, mata ratu, mangda sida sami warga Bali. Sedinut. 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 Nah, semuyung sareng. Aduh. Eh! Apa, apa, apa? Wajih ulung luir ka karaja sabda gora manda sabuan pangani umah gedé. Kéngkén, kéngkén, apang sida mabesikan ajak. Tapi nika, Badah, sing ngerti iki. Ayo, ngeten. Basané aluh, angin. Wéh. Artiné cara kebo gelar-gelur, nggih, maciri basang iya layah. Duh, ané sing ngerti, né mireng, né ngenten. Wajih ulung kita. Wéh, pakai ulung ke cai mai, mai. Luir jejatah anangkang bakti sedeng ajuala. Tur cai mai bani ka Bintang Tanu lakar nangkang cai mai. Cara saté nantang api. Cara saté nantang api. Jani, jani, oh, kéné nah, kéné nah. Eh, Patih Ulung. Aturang ke dalem. Yén nu dalem begini, sing inget tekéning pura, sing inget tekén nyama Baliné. Jak maunag batu, jak pergi. Wéh, Patih Ulung. Tundung ya, tundung. Sing inget tekén parhyangan tiga, utamané parhyangan. Sing inget kén nyama Bali. Jangan makan uling jagat Bali. Apa yang di kota, ke Jawa? Apa Bali? Apa Bali? Apa madan Bali? Apa né madan Bali? Nah, ngujang di Bali. Nah, ngujang di Bali. Pasti ngawang-ngawang apa sikut ke Bali. Pasti ngawang-ngawang apa sikut ke Bali. Nyén kadéna Bali, é? Oh, nyén kadén Bali nénénan. Kadéna aluh-aluh ya ke Bali. Makejang jani bapa mimpin sarwa pangiwa, pangiwa. Teluh, Desti, Ranjana. Niki Bintang Danu. Akéh madué sisa. Mirip sing tawang, oh. Dané jero mekel mula inang liak. Nih, ané musuhan virus. Apa mawinan néngal bisa ngeliak di Bintang Danu, é? Apa mawinan? Tapi mawinan. Ih, gedé nih ngangkat nih, cara misi ketan. Biasa, so. Apa ada anu ngajak permen karet. Doi ja petang. Lemah bisa ngerek. Doi ja petang. Semang bapa bisa ngerek. Nah, surya bisa ngerek. Kéto keluwih nang Bali. Eh, pulo. Do bakat dipedek nak Bali nak. Do, do kuwi sesian ida, ida. Ki Dukuh Bintang. Nah, Ki Dukuh Bintang. Aduh, Déwa. Sarwa liya ngapa istri. Ya, cara nak luh, liu nak munyi. Ya, kemek, nyulik. Jeg orang bisa ngeliak. Sing ja petang udah bisa ngeliak, lemah tidak. Pas bobo. Oh, aman omongan. Aduh, di Jawa ada nak. Buktian, yén saja bisa, di kabéh bidang jagat, itu di sana, nak aja perlu. Yén saja saya pakai program. Wah! Mula ngalih, mula né. Mula bapa ngalih, mula né. Balen manu nak baka Bali, nak Bali mai ke Bali, cara mai lawar, é. Kakak apa nyam? Kakak apa nyam? Mesti lawar nyam, kalalek lantas. Makemo didong mencret nyamuk makejang lantas. Eh! Apa? Nadan weruh ri pidangan. Luh! Antos, antos jadi. Suang, suang, suang. Anjang, anjang, dini malu nak. Manunggal ikanang dasaksara. Wih, lakar nunggalang dasaksara. Lakar nunggalang dasaksara. Pangrasana ké Patih Ulung, amongkén kawisésan dané jero dukuh. Anu maka ngaran cétana, acétana. Ada né madan. Cétana, kalawan acétana. Lemah kalawan peteng. Lemah kalawan peteng. Jani suba gantiné. Kewala. Yén suba nyak mamergel tekén toh langkir ajak batur ditu lakar slamet dalem. Sakéwala yén mula nyak inget tekén kayangan toh langkir, nawang toh langkir. Apa madan toh langkir? Oh, toh besaké, toh kayangan jagat, toh kayangan gedé. Nih, bintang anu né mula mik. Waduh. Waduh. Api magulung-gulung. Api magulung-gulung. Api Déwa Ratu, Beli. Wih, jeg mabiur api prajani, Beli. Wajar ngawas awak sira. Kéné kasaktiané. Betul. Ya. Nah, amit pusaka Idané, Beli. Ais. Inggih, sapunapi? Yén mula praraga ané madan Gasengan. Ah, yén suba ané madan Nyaluk, ané madan Sapaluya Sang Hyang Kumbakarna. Oh, winaluya sakadi Sang Hyang Kumbakarna. Sing mela ané madan weling, sing mela ané madan. Ah, mangda sing ada mapilon-pilon, Beli. Sing ada. Yén ada wani. Ah, nggih. Nyerah. Benar. Patut ka Senatya, pamanyah. Yén ada ané wani, patut Sang Senatya utama. Bahkan sira subakti kelawan Wong Dewi Tanah. Inggih, patut. Hei! Ki Dukuh Bintang. Nah, Ki Déwa, Déwa Ki Dukuh Bintang, anu anaké kowe. Wah, enak tuh. Melang, melang, apa angkihan anaké kowe, Déwa? Iya, mangké. Ki Patih Uluk wipraya mabungang masakan. Tangé Ki Patih Uluk lakar makut kawisésan anaké kowe, Déwa. Yén sing mati uluk, nirgon, nirgon sira Patih Uluk madadi prapatih mereka. Yén sing mati ban nirgon adi kabeh wijang ini. Inggih, durus, durus. Motor tengkok. Inggih. Iya. Iwasé, Beli. Wih, iwasé, iwasé Gusti Kidul. Inggih, durus, durus, durus. Makut kawisésan Idané. Wih. Otak, otak, otak. Api ngobyur, Beli. Bulung-bulung. Beli Déwa Ratu, Beli. Iya, alon-alon, alon-alon, Ratu Gusti Patih. Alon-alon, alon-alon, margi Ratu. Déwa Ratu, Beli. Déwa Ratu, kok ujang-ujangan, Don. Yang sing mula kalagihan sakti, dong apa ngidang kéné? Sing ngidang kéné, nih. Wih, wih. Wénten sapunapi? Balik, balik, balik. Sapunapi? Mriki, mriki. Wih, cebaen penantian kawisésan Ki Dukuh, Beli. Malah sakti. Oh, pesuang dengan api ring puncuk bong, Beli. Waduh. Netra duwé nian Surya Kumar. Kénkén paningalé mrotot cara Surya anu madang Kumar. Siung iya, asli. Wih, calené Beli, calené Beli. Indah ya, Beli. Wih, calené Beli. Indah, Beli. Pesuang dengan api. Rambut ya kiwang, nyambuk jadah. Nyambuk, nyambuk jadah. Rahmat Patih, loh. Sakéwala jani Ki Patih Ulung sing munung atapak. Inggih, durus bagus kawisésané. Wah. Inggih, durus, durus, Pak. Inggih, durus. Durus, durus. Inggih, patut, patut. Ampun, ampun puniki. Wah, ini buyung bener. Wah, ini musuh. Inggih, inggih, inggih. Sayuwakti, karo, karo. Tiang suruh. Wis saya petruk. Kemudian di dukuh saja taruh bisa. Boleh panugrahan kelawan sira Hyang Hyang Betari. Boleh panugrahan ring Sugro Ida Hyang Betari Durga. Di dukuh sakit. Dewa, dewa, dukuh. Bintang, Bang. Luir nian, kunang-kunang sasih. Tan bina sekali kunang-kunang ini sedang. Dara sida kunang-kunang, kunangé nyai adi madan. Sedang kunang-kunang adi nyai adi madan. Nggih. Pon, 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 pon. Pemudian sira. Pakai. Ané jadi. Apa di bulan sampun juga boleh berubah. Lawan sira. Wah, di ulung kue ngani. Iya, antuh kita pelawil. Mangké tonton apa nak kue sandal. Wipraya tempe jujur lawan. Nggih, nunas sugra titiang, Ojang. Eh, Ki Déwa, yén mula anak Ki Déwa sakti, né betoleh, toleh liwat semina kadi, panyukti rupan, né madan Ki Dukuh. Mangké, enak pilih aku. Muak ring arep. Mari muri pada satu. Pilih. Pilih, pilih, jani ling bija, kena ling utah, ling samping. Aduh, sama ada lah, enak pada saya. Oke, inggih, saya tuh. Inggih, terus. Terus, terus, terus. Ah, tuh, iwas ini, tuh, Déwa Ratu ini. Tuh. Turun, turun, Pak, Ratu. Aduh, aduh, aduh. Terus, terus, terus. Wah, diulung kuwi. Mangké tonton, tonton aku. Iki maka kowe sesan sira Ki Dukuh. Waduh, sisuan prasamu. Oh, betul pun sira lagi. Mangké niki pamuktian sira Hyang Durga Déwi. Manugrahan Déwi. Si Dukuh Bali dulu. Buta, buta! Wong atak posen aku. Tonton, tonton aku. Wah, murtian sira si Dukuh Bali. Wah, jangan apa kata sira. Iya!